Ya, selamat kitai betemu baru bala mayuh lebih agi iya kenang sigi udah diau mendam ba RRPK tu lalu semampai ka ninga ke tampung pengingat tuai cherita Ruma enggau Rimong tu. Kitai datai ba tusun ti ke 20 sekali tu. Nyadi dilengka ka kitai ba tusun ke 19 yen tadi dia kitai ninga bala sida ke ngayau rumah Ulop Mekajoi betuai ka Belabut udah betachah enggau munsuh. Nyadi Belabut tu nangka ulih iya ka ngemasuk diri ngagai pintu kuta tang menyuna ulih laban penyu digasak ke bala memaluh iya nya tadi nyuna ulih ngenama kediri ngagai pintu kuta agi. Nya alai meda baka nya iya lalu nyurut ka diri baru ke belakang. Meda iya nya tadi surut. Rimong pan lalu mansang ke mua. Tak siku iku rimong mansang ke mua nya meh bala ke meda nya tadi bayak ke nya bala kantu iya ke enggau uhh ngayau ari batang kantu nya tadi tauka bala maluh ke ba rumah udok meka jui nya. Irau ati sida iya meda rimong tu tak siku aja mansang ke mua. Nya alai nya kebuah bala maluh tu tadi nyau bisi betelekik tawa meda tudah rimong tu. Iya ga gamal iya bedaun tu tau menyana igi iga maya nya tadi. Laban iya ke bedaun tu tepulai ga da isi enggau tubuh iya udah bekau iya ke merinsa ngenatai kediri ngagai menua sida menti dia. Tang taja pia nya tadi iya nya endang sigi enggau nangka ulih meh iya begulai enggau orang dia laban iya siku aja iya ke Iban dia. Deh nya bala bukai tadi bala maluh magang tai bala kantu magang ika betuai ka belabut nya tadi. Nya alai tundah rimong tu iya endang sigi enggau nangka ulih ngering diri tambah mega iya nya bala endar disindir uhh belabut nya tadi ketegal seduai sama berebut ke menti siku. Nya alai ku jerita iya perlu mansang getik getik kediri ngagai pintu kuta Maluh nya tadi. Nya meh bala Maluh telekik tawa meda iya siku aja. Nya alai ni utai ke telaban nya baka nya. Inah tubuh sida nya baka semut eh. Enda terubuh ka kuta kitai. Pia ku jaku kedua. Eh, iya anang pia kitai. Kan enda pugu kalu iya nya kini. Peda kita pemerani iya nya masang kitu. Ku bala bukai nyaut tadi sida sama sida ke besaut ba rumah nya tadi. Iya merimbung datai ba semak pintu kuta nya. Iya ke ba uhh tengah laman nya tadi dia maluh lalu kan umbuk iya. Baru deka nikam ke sangkuh meda rimung nadai agi. Peda sida iya, iya nya tadi udah terengkah ba kaki tangga. Rimong pan enda tangguh agi kenu iya nya tadi. Teregasak ke iya dia. Biau kiba, biau kanan. Tan aka penegar tulang iya nya tadi. Ngenyang beterauh munsuh madah kediri mati. Laban ne rimong nya. Ni iya ke rari meh sekeda tadi niki ke rumah nyepi utai nya sigi tetap enda ulih laban. Ni iya ke nurun meh nya tadi ngelaban iya. Mayuh kelabuh telempai sebelah tangga nya tadi. Laban ne sida nya nyu beruju-ruju enggau pangan diri iya ke nurun ari atas nya. Tetachah ka rimung dia meku jerita weh nyu baka ke nebas madang pisang. Ngenying beselengkai mensia iya ke bakal bakal iya ke parai parai meh nya dia. Rimung perlu niki iya nya tadi nengah tangga. Datai ba pala tangga. Nemu utai nya balat meh utai diau nentu ulih tengah iya. Mata sangkuh nya tadi nyau ngenjing bekechuit nadai entu alah seliah ke iya. Ni baka orang ke ngimbur iya ai angat menya ari atas ngagai iya. Tang iya nya tadi semina besilat ngena terabai aja. Enda nemu agi ngemayuh nya bala memaluh munsuh ngetan ke pintu penama sida iya nya tadi. Ni iya ke ari tanju menya tadi nyumpit ari mung. Nyepi utai bangat enda entu ulih pintu penama nya tadi. Enda entu ulih lali iya, enda entu ulih tengah iya dia diri mung. Terlalu mekechet biar ari nya lalu merichuk. Kuta keluar agi. Iya lalu napat ke bansa perau orang ke tisi jalai penai ku jerita. Meda rima tebelanda baka ke rari dia dia belabut dia ke tegir-tegir enggau bala iya tadi ba ujung padang lalu nyapa. Oi. Nama ambi diri rari deh. Jamah amat ke meh. Nah merampas indu ori jiri aku deh deh berani. Laban baru alai. Pia aku belabuh tu ai. Rimong enda nyaut. Tan ari utai bukai sebut belabuh nya. Nyu pasal menti nya belama lama lama. Iya empu. Tan nadai ulih-ulih. Mimit bejaku pasal menti, mimit bejaku pasal menti nya iya ke nyindir Rimong tu tadi. Nyepi utai enda alai iya ngeresuh orang resu ke mua. Nya meh pendiau belabut tu tadi weh. Datai Rimong ba bansa perau orang nya tadi dia iya nya meda bisi Perau dia kira iya panjai lima meh ku jerita. Tang baru udah tembu, udah tembu deban orang. Tang tarit iya meh perau nya tadi. Tak lalu desan rimung debai iya belanda nuju kuta. Ngenung belabut enggau bala iya meda pengering rimung nya tadi. Meda iya tenyu rerema ngesan perau ari jalai penai nya tadi. Dia deh memaluh iya ke ngetan ke pintu kuta ba tengah laman pan lalu bekesebar rari. Nya baka manok ke diburu laban sida nya takut. Datai ba kuta nya ada betuang kerimung perau nya tadi iya ke dibai iya nengah uhh kuta nya. Iya perlu pansut ke sepiak. Apu. Peda kita pengering rimong. Enti inya nadai abis kitai mati. Pia ke bala belabut bejaku. Ces. Anang meh jaku kita. Deka mansang kin. Pia ke belabut ni mah iya enggai ninga jaku bala kaban inya tadi muji rimong. Meda pengering rimong tu. Orang pemadu ga munyi ninga jaku iya. Tang semina ngemata ke rima siku aja nachah ke munsuh. Baka ke nengkila ke manuk ba binti iya nya tadi. Nya iya. Datai ba kaki tangga dia rimung lalu nungkup ke perau nya tadi ngagai atas pala tangga nya. Ngenung munsuh ngetan ba pintu penama. Laban sida iya tadi enda nemu kati ku Rimong ngena perau nya ngelaban sida iya. Nyadi perau nya tadi lalu ditungkup ke iya ba pala tangga dia sereta sereta lalu dibai iya nya tadi ensuruk baru rumah. Nya ke ngasuh munsuh tadi. Enda ulih numbuk iya. Tumbuk ngena sangkuh enda ulih. Tanjah sida iya ngena ai angat enda ulih. Laban iya nyu betudung ngena perau ke dibai iya nya tadi nih. Jalai rimung pen lalu nuju tengah rumah kenu iya iya ensuruk ari baruh nya tadi. Kai munyi utai nyu bedarup. Kena rindas perau nya ke kena iya betungkup belindung nya tadi. Rimong pen lalu nuju tengah rumah. Baus babi par manok ke makanan begau semua utai ke idup baru rumah dia rari ke Rimong. Sereta iya datai ba tengah-tengah rumah jangka iya dia Rimong perlu muat ke perau nya tadi lalu derjang ke iya ngagai gelegar ruai. Gelegar pan lalu teberumpang. Aaa Rimong pelalu nyandih ke perau nya ngagai ruai iya perlu niki nengah perau nya tadi. Nama deh nya begau bala maluh weh. Ngulu Rimong ke iya belaban enggau iya tang taja pia Rimong enda enggau ati ke chukup ransing sereta mutus sereta berani iya nya tadi betachah belaban enggau munsuh. Mimit nadai mih puri laban sida iya. Nyentuk ke ulu mekajoi empu. Nyuna berani nyatup Rimong meda utai baka nya. Laban iya nemu Rimong sigi meh ulih laban iya. Di sangka ati iya nya tadi enti maya hari ke salah bulan salah maya nasit nadai kadai enda mati laban Rimong. Pia ko runding ulu mekajoi tu tadi. Nya kebuah iya nya tadi. Enda ngelaban laban iya nemu diri alah. Alah bulu, alah pengering meh iya. Ku asai ati iya nya laban rimu. Ulup meka jui pen lalu ngasuh bala iya ke agi idup nya tadi ngerari kediri. Ninga iya ngasuh rari dia deh bala nembiak sida ketuai. Iya ke agi dapat iya ke ulih mindah angkat ninga jaku ulu meka join lalu bekesebar ari ne laban takut kediri nya abis da pepat rimong. Ulu meka uhh meka join tu irau bendar ati meda pengering enggau pemerani orang nya. Laban iya enda ngelala rimong tu tadi. Ti orang bukai lebih agi bala kantu baka sida belabut tauka renting sigi dikelala iya laban endang munsuh besai sida iya di menua nya dia. Sapa meh orang nya kini? Pia ku ati Ulop Mekajui. Iya merimung majak kediri ngelaban siku dua maluh iya ke agi nguji ngelaban iya ba tengah-tengah ruai nya dia tadi. Kapa iya enda rari naban ke nembiak iya ke agi idup ngambi ke bisi dikayau dudi ila ke. Pia ku ati rimung tu bejaku dalam ati iya din. Pemeda orang nya tadi tenyu pepar ari dia deh bala belabut iya ke ngemata ke ari tanah pan. Lalu niki sida nya tadi nulung rimung. Nya mai meh sida niki laban munsuh tadi enda nyudah rari. Nadai ngetan kediri nya ba tangga dia nyu nadai orang dia. Iya ke telaban sida nya tadi nya orang ke sigi udah bakal laban rimong. Sida iya semina ngelaban ne bala sa rimong enggau belabut aja. Nya orang ke agi bebantap pangan diri. Tang rimong tu iya nya nyu meda bala maluh rari iya nya nadai entu tak bebendar nadai kiruh agi. Nya meku jerita ngenying betegaring bangkai munsuh teruai betipan bekebejur kiba kanan mati dijamah rimong. Meda bala belabut niki. Berimung, rimung tu tadi perlu nuduk kediri iya. Ngemata ke sida iya nya tadi nembu ke munsuh siku dua iya ke enda dapat agi iya ke udah bakal laban iya. Aa udah rumah alah tadi nya baru belabun enda munyi agi meda pengering enggau pemerani rimong tu tadi. Iya pan lalu enda bechakah agi iya engka inya malu kini baka ke udah. Nya diau diri iya. Tudah belabut tu tadi deh. Baka pendiau nembiak bukai. Nya baka ke ukai tuai orang agi iya nya. Orang bukai nama enda deh pengaga orang nya tadi muji lalu ngemesai ke rimung. Laban sida iya tadi sigi nemu rimung tu sigi jauh ngalah ke belabut. Belabut kena munyi nya tadi dah. Laban ngetat ke pemedis ati iya meda rimung. Tang iya nya tadi. Enggai nyadi ngeransi iya nya. Tang ke nyakap rimung agi. Nadai daya agi iya. Laban iya nya udah meda empa siku nya pemerani rimung tu tadi ukai utai ke delaban iya. Lebuh maya ngayau nya tadi. Haa udah rumah uruk mekajui nya alah dia bala sida rimung pen lalu begempung baru sida iya. Sebarang ke agi idup lalu dema ditaban ke pulai. Semina sida ke mati aja tinggal. Udah nya sida lalu naban ke dengah diri naka iko ulih bai. Tembu nya sida iya pan lalu ngebu kediri pulai ngagai menua sida iya Batang Kantu. Laban sida nyau irau ati nyu takut enggai ka penguang bala orang nya bisi datai nulung ulup bekajui nya kiya meda rumah nya ke nyau diserang bala munsuh. Aaa datai sida iya seberai rumah. Dia deh bala sida iya tadi perlu manjung. Ninga panjung nya sida di rumah pan lalu nemu sida iya. Nemu nya bala sida rimung pulih ngayau. Nyu begau meh sida ke indu-indu nya tadi begiga ke pua kumbu dikena sida iya nyambut antu pala iya ke ulih sida ngayau nya tadi. Datai da kaki tangga meyung baru sida iya. Sida ke pulai ngayau nya tadi. Meyung penapat ina mangka ke rumah. Sida ke enda indu pen nyu betusun ba pala tangga nya tadi nyu berintai rintai nganti pala ke debai laki debai menyadi debai ambai sida iya lebuh ke pulai ngayau ari menua ulu mekajui nya tadi. Sida ketuai lalu nengkira. Ngadu ke piring dikena miring ke antu pala nya mega. Chukup meh pemerani sida belabut tai nya pengerami sida nya tadi sida belabut nya semua sida serumah nya semalam malam-malam nya enggau hari siti laban ne nyau gaga ati gaga ati ke ulu mekajui nya tadi. Ulih alah ke sida iya. Ulih laban sida iya lebuh maya pengayau nya. Semina belabut kena entu tak berengu iga nadai entu memunyi. Pedis endar ati iya laban iya nya ngasai ke diri iya tadi udah alah laban rimung. Pengawa rimung iya kena lebih nyulut ari iya endang udah nyata da peda iya udah lebuh maya sida ke betachah enggau munsuh ba rumah Ulup Mekajui nya tadi. Iya endang nemu sema jaku mesai bulu mata pan nadai meh pengering iya enti dibanding ke enggau ngi rimung nya tadi. Nya kebuah iya nya malu endar. Pemulai ngayau nya tadi, nya baru orang sekayu rumah nya lalu bebasa kerimung bendar. Sida iya nadai agi bejaku bejai tauka mantah iya. Enda baka terubah sida ke meda iya mansutka diri ba ruai sida menti dulu agi ari nya. Nadai takut sida iya meda. Rimong nya diatu taja pa gamal iya nya beda untu tepulai agi kurus agi semua tang pengering iya udah nyata baka ukai orang ke jai gamal iya nya. Nya kitai ninga deh belabut enda munyi meda jamah iya. Nya alai lengka ke ditu au ba tusun ke sekali tu tusun ke 20 nganti kitai ninga ke tusun ke 21. Ya nama enda pengawa sida iya udah lepas tu. Nya alai dinga ke ba tusun ke 21 nya ila. Pupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tampa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungas tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengenda ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cherita asal kitai Anang dilengka. Betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita. Sama.